es una expedición más que un trekking. La verdad es asombroso y te juro que te largás a llorar, parecés un pelotudo arriba. Pero es inevitable, vos llegás al avión del uruguayo y es inevitable. Se te ponen los ojos como lechuza, Nacho. La verdad es una expedición increíble, así que ojalá que puedan venir y que se dé. Y la verdad la van a pasar muy bien. Buen día, Nacho. En 3 meses, Nacho, nos internamos en un Malargüe perdido, Nacho. En otra realidad, en otro mundo. Hola, Nacho, buenas noches, ¿cómo estás? Sí, 2 meses, exactamente. Vamos a ver noviembre cómo viene el tema del Atuel. Pero te aseguro que es una sensación increíble cruzar el Atuel a pata si podemos, si se puede, y si no, en la mula o en los silleros. Así que, hola, Nacho, buenas tardes, ¿cómo estamos? Es cierto, un poquito más o menos queda, así que vamos. Todo bien, Nacho, perfecto. Han caído muchas nevadas en Mendoza. Buen día, Nacho. Ya estamos aceitados, con ganas. Cayó una nevada en Mendoza, papá, en la cordillera, linda. Buen día, Nacho. Vayan llenándose la panza de agua y de hidrato de carbono, Queda una semana, en una semana apúntenle para Mendoza, que acá se van a llenar los ojos de asombro. Estimados integrantes del grupo de los osos, amigos rugbyistas, amigos veteranos del rugby, yo sigo siendo un veterano del rugby, me considero un veterano del rugby. Juego siempre que puedo, algún partidito me juego. Me enteré que están yendo al Valle de las Lágrimas, dentro de poco estarán ahí. Es un lugar muy importante para nosotros, como se puede imaginar. Es un lugar donde sufrimos mucho, pasamos 72 días muy cerca de la muerte. Yo dejé a mis 2 mejores amigos en ese lugar. Le pido que disfruten el lugar, que lo disfruten realmente porque es un lugar maravilloso, y que también respeten el lugar donde quedaron nuestros mejores amigos. Ahí en ese lugar yo dejé a mis 2 mejores amigos de la vida, y sufrimos muchísimo. Así que bueno, los felicito, que les vaya muy bien el viaje. Espero algún día poder encontrarnos con ustedes, comer algún asadito y tomar alguna cerveza. Abrazo grande para todos y vamos arriba. Bueno, acá estamos haciendo la primer parada en la estación de servicio como para... Y cuando la termina, pues empiezan a pelear de vuelta y se empieza a hacer para empezar a vivir la experiencia.
lugar soñado, porque de ahí te asombrás, digamos, hay lugares muy bonitos, muy bonitos. Olvídense de los árboles, se acaban y entrás ya, te empezás a meter a la cordillera de los Andes. Segunda historia que necesitamos confirmar. La primera le podemos dar de 0 a 10, las de verdad todas. Sí, ponele un 6, un 6 pero generoso, porque la captación de energía de modelos que venían del más allá, a evaluar si la atmósfera está limpia o sucia, hay una diferencia. Es más fuerte. Esta es más fuerte. La contaron. Me la contaron. Del lado del soñado hay otro avión que cayó. El avión del dinero. ¿Con un caballo de polo? ¿Venía con un caballo de polo? No. Le agregó el caballo. ¿No era de un caballo? Ahí está. Una historia turbulenta, digamos, tormentosa. Tráfico, ¿Se sabe algo del dinero? Es una buena pregunta. No diga nada. No, a ver. El dinero lo encontraron intacto porque el puestero que lo encuentra Forró el... ¿Y sabés con qué prendió los billetes? Con espinas de cactus. Hacía que estaban intactos. Intacto. Para, ¿y el puestero se sabe esto? ¿Es real? ¿Está chequeado? Pará, pero contala bien, porque no terminamos de contar. ¿Cómo fue? Hay varias versiones. No, esa para. Ahí arrancó. No podemos dar un 7 casi. Hay una causa policial. Nos vemos en Buenos 7 Aires. casi 8. Para afrontarla, 7 casi 8 porque no es que le cambiaron los dólares por una decir, che, te cambio, tomá, te doy una parecita por ¿Tiré lo de la casita con los dólares o no lo tiene la casita? Pará, vamos a escucharla, Hay unas paredes forradas con dólares. Eso. Teóricamente Pero hay muchas causas. cayó un avión entonces. Sí, con dinero turbulento. Dinero turbio. Turbio. El puestero se queda con la De dudoso Sí, origen. No digamos. sabía ni lo que era. por serio. no sabía nada. sabía lo que era. ¿Y quién lo Javi. Ya estamos preparados para salir. Ahí vamos, un poco ventoso, pero va bien. Esta rejilla arranca, me parece. Me parece que un poco de viento es ahora. No hubiera creído nunca tu campera. No la hubiera creído nunca, Mirá, tiró paso. Pues teníamos un tipo que era sobrio. No, y en un momento de que dijo, en vez de comprar, me llevo la del hijo. Hombre de campo, Gordo, estamos listos. La hija le dijo, papá, yo te presto esto. Y Federico me dijo, yo te presto la campera, ¿viste? Como otro campera. Nacho, ¿todo aceitado, Nacho? Igual directamente. Bueno, primero, gracias Nacho por contacto por convocarnos. Estar acá ya lo van a dimensionar de una manera increíble. Transitamos por la Quebrada del Soñado y ahora empezamos a cruzar en 30 minutos más o menos, vamos a cruzar la Tuerto. Un placer estar acá, la verdad, llénense los ojos de asombro, este lugar es bellísimo. Todas las veces venimos, nosotros hemos venido un montón de veces acá y cada vez que venimos siempre se descubren cosas nuevas. Así que el lugar es muy bonito, es muy emocionante. Llegar al avión, ni qué hablar, ¿no? Se van a largar a llorar, es inevitable. Aún vengamos todos hombres acá de huevos sudorosos, se van a largar a llorar. Es un lugar muy bonito. Vámonos. ¡Vamos! Vamos, Titi, gracias, Gracias a ustedes, vamos.
barrancal. Falta envido, truco, chiste nacional. Estamos en Benaguita, el Mayoral. Y pagas el vale un día después. ¿Qué ves? Cuando la mentira es la verdad. Bueno, llegamos. El primer campamento, 2400 metros. Habremos estado en 6 horas y pico de travesía. Y es hora de empezar a relajar un poquito. Estamos distendiendo. Armando la carpa. Capi. Cabo, querido. Un momento. Compañero de gruta. Oh. Por ahí detrás se está haciendo el fueguito. Allá se está poniendo el sol. Y mañana nos queda una jornada un poco intensa. Hoy estuvo heavy porque en un momento la mochila pesó mucho. Así que mañana iremos muy liviano de peso y esperando que salga todo bien. Pasar adentro. Gracias. Al atardecer, cuando ya se va, al atardecer, al atardecer, se va a trabajar, al atardecer. ¡Ahí está! Esto me encanta todos los días. Vamos, Diego. Ahí, gordo. ¿A 2 luces o...? Estoy en un momento de gloria de mi vida.
Bueno, gordo, hay que sacar el vaso. Dieguito, Dieguito. Tienen que poner. No me siento. La razón y el motor que puede ser distinto. La pata te ayuda. Sí, después camina mejor. Que puede ser distinto. Ahora que nos conocemos más o menos. Están los dos pilleros. En un pueblito alejado, el gordo se olvidó el candado. Se va a caer, acomodala. En una noche sin luna, y yo dejé la ciudad. Ahora piso el suelo de mi bosque, otra vez el verde de la libertad. Estoy viejo, pero las tardes son mías. Everybody, sí. Vuelvo al bosque, estoy contento de verdad. Soy un hombre que espera el alma. De manzana. Víctimas del cielo. Y si no estás cubriendo el sol, y si no alcanza la respuesta del momento para compartir el aire que nos queda, que nos queda. Ah, ah, ah. Deja que ruede como el aire entre las hojas. Todo es oro, todo es sal. Que llegará el día que no quemen sus recuerdos, que se apagará el dolor. Llegará el día, la locura, la locura. Todavía lo que me hiciste sentir es como la fiebre cuando quema. Si la nube que arrastras llegara a un sitio final, ¿cuánto tiempo guardas un secreto? Será por
falta menos. Ya se está viendo allá, a esa cumbre, en aquel valle. Ahí está el glaciar de las lágrimas. Aparentemente faltan 2 horas muy picantes de pendiente, así que hay que ir cuidando la fuerza. El grupo suma bastante como para sacar fuerza del momento. Solo para poder seguir, llegar hasta la cima de todo, sentirse vivo, llegar hasta la inmensidad para sentirse Ya estamos, gente, ya estamos, Veo mi calle, los ruidos, los autos llevándose. Llegamos. Ya está, sí, agua, mucha agua, es la clave, agua. Vamos, Augusto, vamos, Jorge. Gordo. Vamos. Gordo, cagón. Bien, señores, ya estamos, Te lo digo yo. Nos vamos a mirar las caras entre todos. El norte no va a estar arriba, va a ser todo sur. Ya no van a sangrar las manos de esos pocos. Ya no hay dolor, ya no duele y no va a doler. Mañana va a ser un gran día, te lo digo yo. Ya no duele y no va a doler. Solo para tomar impulso y llegar más alto. Ya no duele y no va a doler. Ya no duele y no va a doler. Ya no duele y no va a doler.
quieras caminar, no me importa dónde vas, quiero ser tu acompañante. Sin pecar de loco ni atrevido, yo te elijo mi destino y mi camino por seguir. Si ya anduve solo demasiado, quiero vivir a tu lado, lo que quede por vivir. No me importa para dónde vas, yo voy sin mirar atrás. Si te tengo por delante, gracias a ustedes, familia. Cuando quieras caminar, no me importa dónde vas, quiero ser tu acompañante. Y no me importa para dónde vas, si te tengo por delante. Cuando quieras caminar, no me importa dónde vas, quiero ser tu acompañante. Y andar andando por andar, por un camino sin final. Yo por él siempre tiene razón. Yo le puse la consecuencia del manager. Y la almohadita de viaje, esa que se te mete acá, entonces me diera vuelta, para donde me diera vuelta tenía almohadita, ¿no? El colchoncito de Nacho estaba muy bueno. ¿Sí? Ay, lo probaste todo. No, está bueno, en un momento dijo, camina abajo. No le marcó la rodilla, nada. Amanece en la ruta, no me importa dónde estoy. Me he dormido viajando y he soñado tan intenso. En ese sueño yo me veía en este auto, pero no era el mismo porque estaba todo roto en su interior. Este paisaje es tan extraño, se parece al de un tren eléctrico. Esos árboles tienen contornos, darme cuenta es tan hermoso. En ese sueño yo me veía en este auto, pero no. ¿Qué voy a hacer con tanto cielo para mí? Bien de polvo, boludo. Mirá dónde estamos, lo que acabamos de hacer. Aunque el paisaje sea tan extraño, creo haber estado. Sí, sabémonos, porque ahora todo lo que quede es cuesta abajo. Esta es la última apuesta, acá nos vamos a acordar todo. Gracias entrada, el brazo fuerte de Casa de Padua, el brazo armado. Cantame un poquito Guatón Loyola, gordo, para que quede, boludo. Y toda la recibí el Guatón Loyola, comadre Lola, comadre Lola. Salud. ¡Salud! ¡Salud! ¿Quién dijo salud? ¡Salud! Recibí el Guatón Loyola, peleando por indirecta bajo las mesas, comadre Lola. Con que se perdía, lo recibí el Guatón Loyola.
Le he pedido tanto a Dios que al final oyó mi voz. Por la noche a más tardar, yendo juntos a la paz. Cartas de amor en el fondo se secan con el sol. Lejos de la gran ciudad, ella es mi felicidad. Nada como el juntos a la par. Nada como el juntos a la par. Ir caminos de desandar. Pero no lo perdí, ese héroe que hay en mí. Nada como ir juntos a la par. Y aparte se llega con hambre. Si se perdés, se le van a saber. Bueno. Viene bárbaro. Empezamos. Qué grande, ¿ah? Bien, choclo, espinaca y queso, ¿no? Sí, no dejar de sorprender. No, bueno, me alegro. De eso se trata. Vamos, señores. Vamos, Martín. Vamos, Martín. No te comes. Eso dame. Te explica el inicio bien, ¿eh? El otro viene sin chime. Y ahora pues yo le puse. No, que lo quiera agregar. Él tenía Ah, ¿le pusiste gusto en la preparación? Y es para agregar. Para salir a fumar, que la luz buena se acerque, el gran secreto me empieza a acordar, que soy feliz con muy poco, un árbol y una mujer. Mil estrellas, ellas nunca me van a dejar caer. Me cruzó de pierna, hermano. So if you're lonely, you know I'm here.
que es la botella. Yo le puse ahí al lado, ¿no? Sí. Claro, podés dividir por 6. Esto es lo que vale. Está rico. Gordo 4.25. La caja de cerda. ¿El champán? También está bueno. No, pero yo no tomo. No tomo champán. Ah, bueno. No es que le hicieron otro balcón, ¿viste? No, ya no se fija esa cosa, Flaco. Ya está. Ya no importa. Sí, sí, pero primero los costos totalmente otros. No, boludo, estoy en calzón. Después lo saco. ¿Sabes mal? Estoy en cuero, que es lo peor. Se ha abierto abajo, guarda, se le va a salir todo. Es muy bueno. Hoy no les pudimos invadir el baño porque habían cerrado todo, porque la idea era atacarle el baño antes que vengan ustedes. Me voy a escuchar los tiempos y ver. Oiga, querido, te vamos a extrañar. No tomen mucho, Suerte, Martín. Por ti, vaya. Chau. Nos vemos. Gracias. Ganó 1-0. No, pero la cancha eso, nada más que la cancha eso. La cancha eso. Son 2. Terrible. ¿Sí? No, un carajo. No, cámara. Está loco este tío. Boludo, avisá cuando vamos a hablar. También la hizo difícil. Que lo cumpla feliz, que lo cumpla feliz, que lo cumpla feliz, que lo cumpla feliz. Bueno, se las cuento un poco resumidas, pero a mí me gustó mucho la bici y me gustó mucho. Que también es algo que me parece acomodado para que lo podamos hacer. Es el cruce del glaciar Alerce ahí en el Tronador. Valle de las Lágrimas, un momento muy inspirador y me llevó a pensar que 2017 cumplimos 10 años de estar juntos. En estos 10 años tuvimos muchos momentos difíciles para atravesar, pero sin duda en el balance los momentos lindos y de felicidad son los que terminan volcando la balanza. Me diste 2 hijos divinos, Gino y Lola, a los que amo profundamente, y construimos juntos una familia de la cual estoy bastante orgulloso. Así que con este marco de fondo quiero pedirte que en el 2017 nos casemos. Y quiero decirte que te amo profundamente también. Hey brother, there's an endless road to rediscover. Hey sister, know the water
are sweet, but blood is thicker. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do.